ƀuôn sang ta brei thâo răng. Leh dơ̆ng rĭm kwar, rĭm anih, rĭm plei. Ară anei knŭk kna ƀing Yuăn ñu brei hdră dăng kơ ană ƀuôn sang ta pô, dăng leh dơ̆ng ƀing kpul đăo. Leh dơ̆ng kra mnêč kiăng bi păng bruă ta tơdu ai hĭ mơ̆ng tlei čang hmăng. Leh dơ̆ng tơdu ai hĭ mơ̆ng tlei kơ ta krŭ kơ bruă lăn čar plei pla kơ ta pô. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei kâo hmư̆ mơ̆ng čar êngao wăt anih lăn čar Việt Nam kơ kai mơh. Hăng tlei mthưr anei lĕ brei bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tơdah ƀing ih dôk lăn čar Việt Nam, tơdah arăng gĭt knŭk kna ñu mplư ih mơ̆ng bruă mă. Leh dơ̆ng hăng rơkâo, hăng tlei kâo ngăn, bi păng bruă brei ih khŏm lăng thâo pơñen, kơ bi hăng tlei hdĭp. Yua anăn ară anei, lu mnuih pă anih lăn čar tăp ngư dih. Ară anei ñu mplư brei nao hriăm bằng mục sư 2 blan, ƀiădah 3 blan, ƀiădah 3 thŭn, 1 thŭn, mâo bằng cấp ñu yâo ngă mục sư. Samơ̆ tlei anăn đa ƀuh mâo nao hriăm ôh đa. Msĕ hăng tlei ngă bằng djă deh anăn. Đa ƀuh kiăng nao thi ih, knŏng ih nao brei mă rup. Leh dơ̆ng arăng ngă brei bằng ih, bằng mục sư kơ ih. Leh dơ̆ng arăng brei. Ih brei prăk kơ ñu, ih mâo bằng dŏ yua yơh. Ñu lĕ knŭk kna tŭ ư. Leh dơ̆ng kơ bruă hơnei phung hđeh ară anei phung sơdai dih deh dăm dria. Ñu mtă tơgơ̆, ñu lĕ dah ih ngă čar Mi, pô kơ čar Mi, ƀiădah pô dih pô anei, ih ngă kyut khăp, pô găp juăt ñu lĕ. Leh dơ̆ng ih rơkâo prăk ñu nanao, brei ñu djru ih, ih ƀuh yơh. Yua dah ih dôk pă Việt Nam, ih djru brei djru ră đa, mâo ung leh đa. Ngă hĭ, ƀuh mâo ung ôh, hiăp kơ čăt êngao. Plư prăk mơh. Hdră anăn lĕ plư anăn, hdră anăn knŭk kna Yuăn tăm ñu dưm. Kiăng ta lĕ ai hĭ. Leh dơ̆ng kđi čar kăn nao leh mơh. Ta rŭng răng hĭ. Leh dơ̆ng ta lu dlŭt tơdruă. Mă mơ̆ng ta rŭng tlei pơmĭn. Mơ̆ng anăn yơh. Yua anăn hơnei ñu lĕ brei ih juăt hăng pô dih juăt pô anei, thậm chí bơnê công an mơh đa. Brei hiăp pơ čar êngao dih, hiăp pô dih, hiăp pô anei, ñu khăp, ñu juăt, ñu hiăp thâo pô tŏng ten tăm ih ngă ƀiădah. Leh tnap. Mơ̆ng brei prăk lŏ hŏk tăm yơh. Anăn ayŏng adei ta dôk čar êngao msĕ mơh, ƀing ih thâo răng mơh, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, tlei mplư hơnei lĕ. Ñu yâo chiến trường, chính trị, tlei hdĭp mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta lĕ. Ñu nao lu mnêč. Mnêč hăng tlei đăo ñu nao leh, mnêč hăng tlei keh kal tlei bhiăn ñu nao leh, mnêč tơ ung mô̆ ñu nao leh. Mnêč ñu kiăng mă klei pơmĭn ih kiăng lĕ hĭ kơ ñu ăt ñu mâo leh mơh. Săm hiăm pă chiến trường anei lĕ. Hơnei ta pơplông anei, pih păng. Wăt ƀing dôk pơ Thái, wăt dôk Campuchia, wăt dôk pơ Mi, wăt dôk anăn lăn čar Việt Nam, brei ih ta ƀuh klă kơ tlei anei. Yua anăn mei ƀuh kơ pih păng hdră anei lĕ, ară anei. Ñu mthưr ƀing yua phung găp juăt kâo mơh, dôk anih lăn čar Việt Nam, mâo ră ruê. Ƀing ñu lĕ dôk mơ̆ng să, ayŏng ñu đa dôk pơ să ră ruê, ñu pŏk lĕ psong ruê ƀing tơ đeh ñu. Ñu lĕ mŭn, ñu lĕ pnư ƀing pơ Mi dih, ñu lĕ. Ta ngă juăt hăng ñu, ñu lĕ. Khă dah ƀing mâo ung tơ mơh. Leh dơ̆ng ƀing đah kơi ƀuh mâo mô̆ tơ mơh, ăt ngă ƀuh mâo mô̆ mơh, hiăp mjăt êngao. Campuchia, ƀiădah pơ Thái, ƀiădah Việt Nam, ƀiădah pơ Mi. Djăp tiểu bang, ƀing ih tui plư hơai, ñu lĕ plư sa luč. Săm pih păng bruă hiam, djŏ ih khăp sĭt mâo ih plư ih mă, brei ñu tleh mă bruă anei yơh. Đa dji. Bruă Mi yơh đa. Leh pơĭt kơ lĕ prăk anei dih yơh. Yua anăn. Mă mnŭn kah ñu rơdu pih, ñu war pih kơ bruă kđi čar, ƀu brei gŭm gôp thăp năng hrei čuh kơtưn mă bruă mơh. Kiăng mâo prăk, mơĭt kơ lĕ pô plei pla lăn čar Việt Nam. Yang dê. Mă mnŭn yơh, ih mâo nê ƀôt, ih mâo nê jơnum si thâo bưp găp ih. Tăp năng ha blan ha wăt ih bưp, tăp năng 2 blan, ƀiădah ha thŭn. Dua wăt ih bưp mă phung găp. Yua găt. Hrei sa thâo krăn hrei čuh, hrei čuh thâo mă bruă tŏt tăm yơh. Pô pơ sang anăn tơki anăn iâu pă Việt Nam tơki anăn nao tăm yơh đa bơnê công an, đa ung công an mơh đa. Ih ƀuh yơh, ñu plư kơ ayŏng adei ƀuôn sang ta ñu kiăng ta tluh, lut ti bruă ta. Anăn lah hdră mơ̆ng knŭk kna cộng sản ñu áp đặt brei kơ ană ƀuôn sang ta brei ngă tơ anăn. Leh dơ̆ng ƀing hlei hơnei ƀing ƀu mŭt ôh kơ tơpul klei đăo. Kơ ñu kăn, ñu lĕ klei đăo. Ƀu mâo klei rơngai anei ñu pô hlei pơdơ̆ng anei ñu sơmă. Pô hlei dôk sơkrư̆ hlâo leh. Yua anăn anei kâo brei kâo răk brei tơlơi ih thâo hăng pô pơhiăp tơlơi Yuăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Kơ tơlơi đăo hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn mnuih. Yua anăn tơlơi đăo anei ƀu djơ̆ sa hruê, ƀiădah sa mkuah, ƀiădah sa mông ôh mĭt wa. Tơlơi đăo anei ai ñu rĭm mnĭt mông yơh, wăt kâo, wăt ih, pih păng. Tơlơi đăo đa. Anăn ñu lĕ kơ đăo ƀuôn sang Đêga kơ, hiưm pă Aê Diê. Mơi đăo Aê Diê mơh. Yua anăn jing hruê đăm brei tơdah ƀing ih dlăng video, đăm lơ 14 đăm brei anăn kâo pơdah leh. Pap ñe, hruê anei mơh, mơguah. Kâo pơdah mơh, leh hruê đăm brei 14 anăn kâo pơdah mơh, leh dơ̆ng mơguah anei kâo pơđĭ mơh. Tơlơi video, kơ tơlơi mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang tŭ ngê ngô, tŭ tơña, leh hăng tơlơi hiưm pă, hăng tơlơi keh găl. Kơ tơlơi rơkâo tơlơi keh găl lăn ala čar plei pla kơ ta pô. Hiưm pă lĕ. Pơ leh hăng tơlơi đăo. Lu mnuih mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang đa ngă mục sư anei, mục sư dih yơh, Yuăn hĭ dưm brei. Anih lăn čar Việt Nam. Kiă tui kâo thâo anei mĭt wa, tui kâo ƀuh. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu mâo tơlơi đăo ôh. Anăn yơh hlei dôk mơ̆ng anih Việt Nam ñu lĕ kơ knŭk kna kăp ƀăng kơ diñu leh, mâo ƀăng mục sư, tơlơi anăn lĕ, tơlơi ƀing Yuăn soh sel luč kăp brei diñu. Ƀu mâo rngai tơlơi đăo ôh. Yua anăn pih păng, ta mă bruă anei, hiưm pă. Brei thâo, leh hăng tơlơi keh găl, hăng tơlơi phiăn. Pơ tơlơi đăo, anei ñu lĕ anei. Ƀơi anih lăn čar Việt Nam, tại Việt Nam, quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của người dân được đảm bảo bình đẳng. Ih ƀuh. Pơ hiưm pă ñu lĕ tơlơi đăo được tự do, được bình đẳng. Leh dơ̆ng nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương, chính sách về tôn giáo. Trong đó có điều khẳng định tín ngưỡng tôn giáo là nhu cầu tinh thần của một bộ phận toàn dân. Pơ ñu lĕ anei mâo tơlơi bộ phận toàn dân mơh, samơ̆ tơlơi lợi dụng áp dụng ñu lĕ, áp dụng ñu kơ tơlơi čpăn lĕ, pih păng prŏk ƀu mâo tơlơi áp dụng toàn dân ôh. Ƀu mâo pha ria lei ñu pơhiăp kơ lăn ala kơ ană ƀuôn sang ta ră anei, kơ ih thâo klă. Hiưm pă lĕ ñu pơhiăp. Dân giàu nước mạnh ñu lĕ, ih ƀuh ƀă. Hiam pơmă yơh, dân giàu tăm nước mạnh tăm yơh. Đất nhà nước dân quản lý, ih ƀuh yơh. Lăn ala knŭk kna ñu pô, săm ƀuôn sang kiă kriê. Anei ñu pô, lăn, hăng pô kiă kriê hlei prŏng. Ih ƀuh hlâo ih kiăng ngă biên bản ih thâo mơh ñu čih hră mơar anei pơ ih tơ văn phòng anei văn phòng dih dăng tơ ñu mơh. Nao pơ xã, ƀiădah nao pơ huyện, ƀiădah nao pơ tỉnh, brei ih thâo. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nước Cộng hòa độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Ih ñu mơ̆n, pơ lĕ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Hạnh phúc či ƀai, độc lập či ƀai. Anăn lĕ mơ̆ng anei lĕ ñu lĕ bình đẳng. Anăn brei ta thâo tŭ bình đẳng, hiưm pă tơlơi bình đẳng. Anei ană ƀuôn sang ta mâo leh hĕ, tơlơi bình đẳng hĕ. Tơlơi đăo ñu mâo leh hĕ. Yua anăn neh, ta đăo leh dơ̆ng ta khŏm ta ƀuh kơ pih păng prŏk kơ ñu ngă. Ta nao mŭt pơplĕ, pơplĕ. Tui kâo mă ruê đăm brei lăm lơ 14, ta ƀing ih lăng video anei ih ƀuh. Ñu đăo kkuh kơ rup trah. Ñu ƀu thâo krăn kơ Aê Diê ôh. Ñu ƀuh ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta đăo kơ Aê Diê, ñu ngă đăo tơ mơ̆n. Yua anăn mĭt wa. Ñu tui mơh. Leh dơ̆ng, ñu pơdah bruă tơlơi đăo, ñu lĕ knŭk kna brei tơlơi rngai djăp sang jơnum knŭk kna ngă brei. Hiưm pă lĕ, knŭk kna ngă brei lĕ. Anăn tơlơi ngă brei anăn lĕ, hăng tơlơi knŭk kna ngă brei anăn lĕ, jing knŭk kna ngă kiăng kơ ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀuôn sang đuč. Yuăn, hăng knŭk kna ƀơ̆ng Yuăn ñu lĕ, tơlơi đăo. Ñu lu, tổng số, ƀu mâo đăo lu. Riêng kơ ană mơ̆ng ƀuh khua Tây Nguyên ta năm mơh đăo lu kơ Aê Diê. Yua anăn brei ta ƀuh anăn mĭt wa. Anăn mơi pơdah brei ih ƀuh klă leh jing hruê đăm brei ih ƀuh leh. Kâo pơdah rup. Adoh bơni mơai ñu lĕ lĕ. Tui kơ mơ̆ng ruê đăm brei lĕ ñu lĕ hiưm pă ñu lĕ. Hồ Chí Minh ñu hăng Khua Yêsu hrăm ñu lĕ. Ayŏng adei ah ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anăn ñu mă rup Hồ Chí Minh tăm yơh ñu dưm ƀơi knưl, leh pih păng mơ̆ng tơpul quốc hội ñu tăm lĕ. Adoh bơni kơ Aê Diê. Yua anăn. Anăn ta ƀuh, pih păng tlei đăo. Tlei đăo kơ lăn ala. Đăo kiăng kơ prăk, đăo kiăng kơ mplư, arăng lĕ luh hrăm tơ ñu. Đăo kiăng kơ mâo tlei droh sah tơ ñu pô đuč. Yua anăn tlei anei rĭm mnĭt mông rĭm hruê, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. Kâo răk kơ tlei Yuăn dơ̆ng. Tôn giáo trong và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Anăn ñu lĕ tlei hluê, tlei đăo ih, ƀu mâo pô hlei pơkŏ tlei đăo pô anăn ôh. Pơ ară anei hiăm pă. Ñu kiăng mă apih kơ ană ƀuôn sang ta. Kiăng mŭt hŏng tlei đăo ñu. Anei anăn tlei bhiăn ñu hă čih ƀuh tlei bhiăn ta čih. Ñu soh tlei bhiăn ta hă, ñu soh tlei bhiăn ñu ta, ñu. Anăn anei brei thâo. Chính ñu pô yơh. Čih ñu pô mơh, lăm ñu pô mơh. Hiến pháp ñu pô 2013. Yua anăn mĭt wa. Ñu lĕ kiăng arăng tlei đăo, bất cứ tôn giáo nào, ñu lĕ ƀu phao, ƀu hlei ôh, ép buộc tôn giáo anei, anei tôn giáo mkăn anei yơh. Tui hăng ñu ƀuăn krơ̆ng, hăng tlei hiến pháp anei, ñu lĕ anei. Thể chế hóa các quan điểm của Đảng, Nhà nước đã ban hành nhiều văn bản pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo như Hiến pháp năm 2013, Luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2016, Nghị định số 162 NĐ-CP ngày 31 tháng 12 2017 về biện pháp thi hành luật pháp tín ngưỡng tôn giáo. Trong các văn bản pháp luật này đều khẳng định nhà nước tôn trọng và bảo vệ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân. Ƀu lĕ dah tlei pơhiăp ñu bảo vệ quan điểm ih kơ công dân ih, săm ñu mă ară anei. Bất cứ tôn giáo lĕ ñu lĕ ƀuh mâo tui pơkŏ ôh. Theo hoặc không theo tôn giáo. Ih sĭt đăo tŭ, ih ƀu đăo tŭ. Knŭk kna amâo có quyền ñu mă ih ôh. Yua anăn mĭt wa. Pơ ară anei hiăm pă. Ñu mă ană ƀuôn sang ta hlei ƀu mŭt pơ ñu. Leh dơ̆ng ñu čih hră jing gơ̆ brei mă sơkrư̆ yơh. Anăn yơh, tlei soh anăn lĕ soh tlei bhiăn ñu pô, čih ñu pô, lăm ñu pô mĭt wa. Yua anăn brei ih thâo dŭm anăn ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing mâo mnĭt mông kơ mei đung đĭ hŏng tlei ruă ruê grăp mnĭt mông grăp blei, yua hŏng blei. Mông tơña Dega, brei grăp dlăng. Dega News.